Sit morongo Sotto Buddho bore sonar mukut, rupor mukut penei dilloi sroddheyo Dharma Tishyo Bhante. Ei punno onusthanani asole tumi deje bideje tumi jara jara ago, tumi hoito sorasori ei onusthanan no dego, te ei video maddhome jani tumi ei punno onusthanan jani degi thagode oi, tumi ekkana sadhubad dinei di ei punnoani guji loyo. Asole Bangladeshot olode ei Sotto Buddho bot jara jara bichej goron tara olode phol pan. Te tumiyo jani ei video bo se sai jani, ei, hi nang hoide, sadhubad jani, sadhubad dinei jani punyo gujilode oi, mane monottun bichej gurinei jani tumi ei punno onusthanan se sai jani sadhubad dinei punno gujilode oi, tale tumiyo phol peba. Tumi ei video bo jedok bej seba, sedok bej tomar ei punnoani tumiyo bhag peba. Nana babotte adamottun egottor onei Sitiyangot je hosto gurinei, sauri gurinei, enekke guri je tara sonar mukut, rupor mukut mane dan gurilak. Iyan asole soroniyo oye thebo, haron enekke guri olode ebo punno onusthan gora no jai. Sitiyango hulleunore olode tara bibinno adamottun ei je enekke guri punno onusthan gurilak, mane hub gom lagilo. Tarar sara jibonan ei mane je sonar mukut, rupor mukut je banenei je dan gurilak, ei onusthanan olode sara jonommo olode sriti ijebe thebogoi, soroniyo ijebe thei jebogoi. Sitiyango hulleunore mane osongkho osongkho dhonnobad, kritoggota prokash gorongor. Tara je enekke guri tara bibinno adamottun, bibinno mane durgom elakattun ei olode tara je Sitiyangot hosto gurinei dirgo mane puri agon, sidu Sitiyango idu hosto bitto gurinei olode sauri gorodon. Se sauri tenga thobenei olode tara je enekke guri punyo onusthan gurilak. Siyano olode Sit morongo Sotto Buddho bo udije gurinei olode sonar mukut, rupor mukut je dan gurilak sroddheyo Dharma Tishyo Bhanter uddoge. Iyan asole bor punyo onusthan. Enekke guri punyo onusthan asole sob somoi gora no jai. Mane ami sob somoi bibinno hiyonge hiyonge sibodan, ei je bibinno songho dan, osto poriskar dan, bibinno dan gurileo ba se danor moddhe olode ei danan sob somoi gora no jai. Iyan olode sob somoi hono guri no pare. Iyani gotto gele olode tenga puji lage, nije olode gai gai olode iyani guri no pare. Te iyani edok jon hajar hajar manye je tara Sitiyango hulleuni milinei je enekke punno onusthan gurilakke asole hobar moto noi. Toi tumi jara jara deje bideje olode ei video bo seba, to tomaro punyo obo, karon enekke guri punyo onusthan olode sob somoi dega no jai. Bap bei ma bon lok, tumi Sitiyangot jara jara ole sauri goronnoi, tara hub hosto goron, to tumi taratte ekkena Bhogobano idiyo sob somoi prarthona guri diba, tarayo jate gome dale suge sani thei paron para, nirogi guri baji thei paron para, sob somoi nirapode susto gurinei thei paron para, haron tumi hobor po ikko bortomane hi soler, mane Sitiyangot jara duro durit jara sauri goron, tara hub hosto guri agon, nana babotte somossa dega jai. Karon hakke iyen hakke hoban, tumi hobor po Bangladeshot ama Changmauni hinikke guri iye guri agon, hosto guri agon. Te Sitiyango hulleuniyo jate sob somoi dole dale suge sani thei paron para, jate hissu noi para, enekke guri ei punyo onusthan gurinei jate ami sara jonommo jate suge sani dole dale thei pari para, bek dukkanittun jate mukti pei para. Te Sitiyango hulleonotte tumi mane duro duri jara ago, tumi sob somoi Bhogobano idu prarthona guri diba, tara sob somoi gom than para, susto than para, jate hono harap hissu noi para, bekkune dole dale thei pari para, amar jogodor sokol prani bolauni jate suge sani thei pari para, jidu thedong sat ami suge sandi ama Changmaun, ama Buddhistun jate gome dale dole dale ade dora docche gurinei jate suge sandi thei pari para. Te idu olode sroddheyo Dharma Tishyo Bhante, te olode Sit morongo Sotto Buddho bo udije gurinei sidu olode Siddhartho Buddho murti dibe olode dan guri ecche. Te Siddhartho Buddho murti dibe dan guri garai olode sidu Sit morongo Sotto Buddho bo dangor bhante olode sroddheyo Dharma Tishyo Bhantere ikko, teyo aro Buddho murti ikko, sigon Buddho murti olode bhantere diye. Nana babotte adamottun olode hosto sidu olode tumi olode hobor po adamot olode hono income nei. Te adamot puri thele ba bekar, amar olode ama Changmaunor bekarotto bej bari jeyegoi. Toi mane siyani olo guri no tene olode je hosto bitto gurinei ama bebonun hi nang hoide tara hosto gurinei Sitiyangot sauri gottonnoi. Karon bibinno mane bibinno elakattun ejon, ghor mane ghorani sarinei, mane attiyo sojonon sarinei olode Sitiyangot sagori goronne, hub hosto gurinei sagori goronnoi. Te tara je inikke guri hosto gurinei sagori guri garayo je tara inikke guri ekkan dol punyo ham gurilak. Tara ye jate ei punyor phole jate sara jibonan jate dole dale thei paron para, hono hissu jibonot mane hosto ani no eje para, hosto no pan para. Te iyan mui kamona gorong Bhogobano idu, sin morongo sotto Buddhobo idu, jate ami jate bekkun dole dale thei parim para. Karon tara jani inikke guri hosto bitto gurinei jani Sitiyangot sagori no guri dakkoi, aro ittumet aro amar Changmauni bekar guri thelakkun. Te hosto oleyo olode asole inikke guri Sitiyangot ek dagi company sagori goronnoi hub hosto, tengabo yo hom. Te sittun olode eto porishrom guri garai tara beton do hom padon, tobu olode dhorjo dhuri je sagori gotton tara, ei mane inikke guri dhorjo dhurinei je tara ham gotton, tara jate ittu bej aro utturuttor sribiddhi oi para, tara gome dale sagori gurinei aro ittu bej jate beton bare para, dole dale suge santi thei paron para, hosto bitto oleyo. Te iyan mui kamona gorong jate ami bekkun dole dale thei pari para, suge santi thei pari para. Mor ei video bo sene jani tomattun gom lagile ekkena ei video bo ekkena hi nang hoide jate duro duri deje bidejot mane tenete ek dagi punyo onusthanot ongshogrohon guri nw paron, dejo idu tenediyo ongshogrohon guri nw paron, siyune jate ei punyo onusthanan jate ei video maddhome jate sei paron para. Ei video bo sei saiyo tomar punyo obo. To ei emma punno onusthanot ongshogrohon gurinei olode hub gom lakke, senotte olode mui ei video bo toma idu olode share gorongor. Ei video bo jate tumi diginei punyo ongshogrohon, iya, punyo guji lo paro para, senotte olode mui ei video bo hosto ole olode gocchong. Asole bohut manuj oyon, hub hosto oye, mane punnarthi hoite, bhante hoite, bekkun hosto peyon, haron jaga olode sigon, manuj bej oye, gorome olode goda jane jare odo sat game tul pul oyon, sulumon biji jeyonnoi, sinikken hosto gurinei olode ei punno onusthanan gocche. Toi amar ei hosto gurinei punno onusthanan guri parinei olode hub sartok oye. Bekkune gom thakko, sadhu, sadhu, sadhu.